Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Ginang Chezamay P. Parahili at tuturuan ko kayo ng mga punemang segmental, punto at paraan ng artikulasyon. Mga punemang patinig, ang iba't ibang tunog ng mga punemang patinig ay nagagawa ng ating dila, labi at panga sa pamamagitan ng pagbabago ng posisyon ng mga ito. Mataas, gitna. Bibigkasin ko ang mga salita at ibibigay ko ang Ingles nito. Misa, mas. Mesa, table. Tila, it seems. Tela, cloth. Pari, priest. Pare, short for kumpare. Bali, fracture. Bali, worth or credit. Paris, like, pares, pair. Mga mababa, sentral. Ibibigay ko ang Ingles at salita. Setting or lying together. Abay, eagle, agila. Perplex or hesitant. Alanganin. Rush, apurahan. Dumb, apaw. Ouch, aray. Feeling of anticipation. Asam. Liver, atay. Gedap, arya. Open-mouthed, anga. Usurpation, angka, at litsput, alipunga. Mataas, likod, gitna, likod. Ibibigay ko ang mga salita at ang Ingles nito. Botas, boots. Butas, hole. Bote, battle. Buti, goodness. Poso, water wheel, poso. Heart, kosa, friend. Kusa, initiative. Kamote, sweet potato. Kabuti, mushroom. Pasara, pangipin. Ibibigay ko ang mga salita at Ingles. Tali, tie. Tila, stop as of rain. Dali, inch. Dila, tongue. Lapat, flat. Sabat, plug. Salat, in need. Lapad, with. Sabad, middle. Salad, serve with dressing. Patpat, stick. Satsat, talk or gossip. Sutsot, whistle. Padpad, adrift to a place. Sadsad, a ground or mourn. Sudsod, flow share. Pasara, velar. Ibibigay ko ang Ingles at ang Tagalog nito. House, casa. Color, kulay. Held on one's lap, kalong. Wedge, kalang. Goes, gasa. Vegetable, gulay. Jar, galong. Respect, galang. Grove, ukit. Measure, sukat. Carry load, hakot. Iron, bakal. Plan, balak. Crack, bitak. Weevil, bukbok. Race fans, ilak. Trails, balag. Snare, bitag. Assault, bugbog. To dodge, ilag. Mga pasara at glutal. Liver, atay. Fiver, ilo. Pillow, unan. To shake the head, iling. Strung together, katay. 1,000 grams, kilo. Take a picture of kunan. Stilted, killing. Imprison, piit. Prudence, bait. Slight pressure, diit. Push, siil. Closed eyes, pikit. Why, bakit. Beauty, rikit. Oppressed, sikil. Chosen, pili. Child, bata. Threat, bala. Eyelash, pilik. Pool, batak. Plan, balak. Pailong or pangipin. Ingles at ang
Tagalog nito. Pas, nana. Boiled, nilaga. Novel, nobela. Criticism, puna. How many, ilan. Name, ngalan. Well, balon. Star, bituin. Pasutsot, glutal. Kiss, halik. Wind, hangin. Judge, hukom. Tune, himig. Ni, tuhod. So, tahi. Secret, lihim. All, lahat. Balloon, lobo. Nail, kuko. Red, pula. Taste, lasa. Pailong or velar. Fatigue, ngalay. Smile, ngiti. Teeth, ngipin. Snout, nguso. Jar, banga. Diff, bingi. Fruit, bunga. Mango, mangga. Nose, ilong. Lobster, ulang. Whisper, bulong. Pasutsot. Banana, saging. Wrong, sala. Letter, sulat. Breeze, simoy. Read, basa. Glass, baso. Wedding, kasal. Suffering, dusa. Leave, umalis. Blessing, basbas. Grape, ubas. Slave, busabos. Pagilid, panggilagid. Strength, lakas. With, lapad. Rope, lubid. Back, likod. Skin, balat. Palm, palad. Side, gilid. Blind, bulag. Prayer, dasal. Fang, pangil. Talkative, matabil. About, tungkol. Mga salitang panlabi pasara. To pass on, pasa. Pick or gather, puti. Leg, pata. Bruise, pasa. Criticism, pula. To read, basa. Goodness, puti. Robe, bata. Wet, basa. Bubble, bula. To throw, itapon. To cover, itabon. Grandchild, apo. Ash, abo. To reach, sapit. To hang, sabit. To hold, kapit. To connect, kabit. Enough, sapat. Bolt, sabat. Net, salap. To cinch, salab. A kind of fish, sapsap. Way animals eat, sapsap. Panlabi, pailong. Ay, mata. Horse, malat. Mine, mina. Table, mesa. 5, 5. Grass, damo. Maasim, sour.